First of all, let me congratulate. Бірінші кезекте барлық қазақстандықтарды келе жатқан тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біз Ұлыбританияда жаңа үкіметтің құрылуы кезеңінде тұрмыз. Борис Джонсон өте талантты саясаткер және ол еліміздің сауда саласын жаңа деңгейге шығаруға ниетті. Қазақстан Ұлыбритания үшін маңызды сауда серіктесі болып табылады. Жаңа үкіметтің Қазақстанмен жаңа сауда келісімдерін жасағысы келетініне еш күмәнім жоқ. Қазақстан мықты мемлекет. Екі ел арасындағы ынтымақтастық пен қарым-қатынас барлық салаларда одан әрі дамитынына сенімдімін.